leli thuba sizonika abavangeli babafakaze ngomsebenzi emihle nemkhulu eyenziwa umkhulu inyanga yezulu. Ibese lodwa lanele sinedilelane Nkosi Mbusisi. Bantwana benkosi siyabonga uNkulunkulu omuhle wasebuhleni bokuphakama. Sibonga isikhathi uNkulunkulu asiphe sona kuze kube manje eyinsukwini esike sayibona phambili. Akekho wayazi ebuhleni kobuhleni kuthule kanje kuze kube manje. Kufanele basibonge uNkulunkulu omuhle wasebuhleni sithi muhle ushembe. Mkhulu siyeke inkathazo nenhlupheko ezikhona kodwa sithi ushembe ukhona uNkulunkulu naphakade. Ngikhulume ngenkosi inyanga yezulu. Lapha eMlazi lapha kwathiwa ngumshumayeli khona ngaze ngaba umvangeli khona. Inyanga yezulu ifike emzini waseNsabalele. Kwafika kwazonikelwa. Kwaqhamuka inkosikazi notamatisi abathathu. Yathi baba nakho ekunakho ngizonikela ngakho. Baba inyanga yezulu kwathiwa kubiza uma uMadube. Wathi nakho utamatisi ngicela ufike ngenzele yona ebuhleni mangifika nje ngiyawuthanda. Ayibonge Nkosi. Ngoba unkosikazi yayinikela ngenakho ayizange nikele ngezobuya ikulandele ibuza ukuthi kwenzeni. Ubaba inyanga yezulu uma ungena eMlazi webantu baseMlazi. Uma ungena nje eMlazi lapha kufika khona ubaba inyanga yezulu wanjiswa izitambe ezimhlophe. Phansi kwebridge lapha ungena ujoin ufreeway. Ubaba inyanga yezulu wayifikela lapha kwakuhlala thana izulu makunethele ebusuku kube nedamu lamanzi lapho. Ifika inkosi inyanga yezulu ingehle emotweni ngoba kunodaka lwamanzi. Namhlanje ke siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle. Ufike eChabazi namhlanje lapha eMega City. Ifike eChabazi into ndle umusa. Siyabonga uNkulunkulu omusa wasebuhleni. Sicela usifihle. Nanku umhlaba phansi uyazamazama. Sicela uNkulunkulu washembe usifihle thina abavangeli usifundise indawo okufanele siyidlale esontweni. Singayidlali nawe abantu abangaphezu kwethu. Nkosi kusele kuzwile. Fikile ulandelwa isizwe. Yes.
Ngiyayikhetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Hayi bangcwele sengize ngayiphosa nami echibini ehlala ezizanyazanyiswa ungakwazi ukuphoseka ngoba likhulu leli chibi. Hayi manje njengoba ngiguqa nje la kwehla njengemvula izinto engayibona kodwa ngeke ngikwazi ukuyikhuluma zonke. Ongenani ngizokwabaza njengoba phela phela khona ongeke ulokhuze ufike empopeni eminyakeni yonke kodwa ngikho-ke lapho kodwa ngithi mina suyeke umona uthi lezi inkumbi zikaNkulunkulu ziyokhuluma nini ngoNkulunkulu. Buka phela ukuthi nawe usukhulumile iminyaka ilandela nakuyekela bani njengathi njengoba thina sisithothobana usiyekele nathi kodwa sasikhona enyangeni yezulu kwakuhlukana leli ibandla nje sikhona. Noma ungasibona sizinothowana akushulutho kodwa kukhulu esikwaziyo sazamazo okuqala ingene eparadise ekuphakameni iphuma phezulu kwentaba yomhlangano mhlawumbe wena uwazi futhi lesi sihlala inyanga ezulu ayisitshontshanga yanikwa. Bangcwele hayi uma uthi ngidonsa ngebhadi ngizokukhombisa amankomane. Yayisho njalo inyanga ezulu ithi nawe ulokhu ufika uzobika imncele la indoda idla imncele indaba uyikhombisa amankomane nawe khomba ukuthi uyindoda. Angisho hayi sesontweni ngeke ngiseba ngeke ngishaba kodwa kungiphatha kabi eManazaretha iyoniwelana imlando yenyanga yezulu. Nansi indaba angikhulumi nebala kodwa ngikhuluma nabaphathi besonto bayazazi abaphathi besonto. Uma ngiya lapha abangcwele ngiya lapha yini lena ebhalwe lapha abaphathi besonto esihlabelelweni lapha kuBhombela awuvula ubonga ngisho abaphathi besonto hayi abangcwele awuvula ubuka ukuthi yiwo yini umlando lo wawenyanga yezulu. Uzobona na ukuthi kuthini na cha ngale kancane ngasesiphambaneni ukuthi kweqa kancane uzobona lapho kubhalwe khona nokwenziwa ilanga bonke lapha babhalwe khona ukwenziwa kwehlabelelo. Awungiphuthumele phuthuma impela njena ngoba nami ngijahe bengaze bengize lapha enyangeni yezulu nje kuthini khona kuthi ebuhleni kuphi ebuhleni emaqadini eMbeka 1977 washa yayikuphi inyanga yezulu ubani wakuthathaphi lo 77 Fundisi Gcwenze hayi ngibiza nje ngoba ngazi ukuthi ngeke ungishaya. Nibakhona abantu babona ukuthi haya abanawo umoya wokushaya. 1977 uphelise ekuphakameni pho la emaqadini ukuphuma. Qhamuka manje nawoniwelana umlando wenyanga yezulu. Ngoba phela sikhuluma ngento esayibonayo uphelise ekuphakameni u77 wonke u78 lapho esathi siyongena sithi siyongenisa umdede la kodwa ushembe ngeke uphike na. Sasivimba insizwa sasivimba yasithi kwathi makuyiwa kule yathi awubuye umhlangano wangena ngomdede ngodwala labadwala angazi ngoba basekhona bawasemntwana labadwala iqala uvinjwa abantu hayi ngeke umhlaka 3 omunye umhlaka 3 bangcwele ngoba yawusho siseswazini yathi siyangena ephakameni ngomhlaka 3 angikho ke lapho kodwa ngila ukuthi ayingoniwe imlando yenyanga yezulu 70 yake yangena madoda sekufa abantu kungolesine nje usuku kufa abantu yangena isibane sasezulwini. Ngiyababaza nje ngeke ngikhulume umsebenzi kodwa ngiyakubabazela uma ingena inkosi enkulu inyanga yezulu yangena sakhumbula ngisho isikhathi mhlamba ngazi khumalo sasikhumbula yini 22:1 ebusuku ngene phambili kade ngiyo osayiteni bethi musukuye ephakameni ngoba kuzoqhubeka ichitheka kwegazi yathi ngiyabona
uma safike mina ngeke ngisachitheka kusho isilwane sakwamhlola isilwane sasezulwini lake lachitheka likaze lichitheke yathi uma yehle umuntu yehla amaqede madoda yachitha ihlanga amagumbo omane omhlaba yasuka yaqonda kumnyama lapha ukho ugesi awubazi laba bantu ukuthi bamiphi kodwa sonke nathi sasuka sisekela nanazi insizwa siphuma amacala omane siya ngapha kodwa ke ake ngiye lapha ngoba uzokusuthi mhlambe sengithatha isikhathi ngesabatha lokuqala iphume entabeni umlando ayizange iye ethempelini inkonzo yasekuseni yesabatha ngisho ngoba sasikho yabizingane yathatha ingane yakwabheka bezayo phesheya inkonzo yesabatha lapha yasekuseni wezwa abantu bethi awu nakho yambona lo muntu awu bayithatha ushabalezo lathi iphatha amanzi olapho usisa wonke umuzi lapho usisa ubheka bezayo zathi zazongena la ekhaya ngisho emadokodweni zithi inkosi inibusise kusho ushabalezo madoda ikolabhala majubana amabili lokuyena lokubuye ePeter Malisburg uzulu elidume phansi ngathi amanye amazulu aduma phezulu hayi so noma ungasivimba kusho lutho kodwa ngilapha ithi inyanga yezulu eyathi uma ingena amadoda awungaka ngabona kwabampondo ethempelini yezwa kwaguqa indoda kwahlala indoda kwaguqa indoda kwahlala indoda kwaguqa unkosikazi kwahlala unkosikazi eyayingaphi insizwa ayisengisaba nokuyisho isibongo sakhe yayingapha yangibuka phezulu yathi ngeke ngiguqele umuntu mina kodwa saguqa ngoba kwakuvuma ngaphakathi saguqa sangesaba saguqa indoda nalapha yohlala umuntu hayi ayingoniwa lemlalo ithi uma iphakama inyanga enkulu yakithi awuyaqhamuka madoda yaqhamuka iphathela isihlalo wezosiphathela uba isihlalo sakhe lesesongwayo ngiyabasazi lapha okwakuthiwa ngalesa sikhathi esasebhishi yaqhamuka naso madoda yaqhamuka kancane iqoka umjibo omhlawumbe yathi uma isihleli ifike ihlale ecaleni kwalesi sihlalo yasibeke sayicala yesihlala kodwa ngikhumbula amazwi okuqala ithi Manazarethe sambili kuya phezulu kwentaba yomhlangano noma besisaba uyazi seke ngithi uma ngifika endlini mina kade ngiyothatha into ngikhohlwe ngibone sengiphuthaza hayi kodwa lezi kaShembe ngeke ungavumi inkosi yamakhosi ube ngikhohlwe hayi kulezi kaShembe ngeke ngithinde zoze zingibuze ngazithi kanti usuke ukhohlwa yini mkhulu ngoba ukhuluma indaba endala kaShembe ngilapha ithi noma bese sabalela zulu nomoya kodwa uNkulunkulu usihlengile sabuya ngoba ubengasekho ebesethembele kuye phambi kwethu ithi lalela kahle manje ithi Manazarethe ngicela ukube uma ikhona ingane yenkosi ebhaliwe ayiveli uthathe lo msebenzi mina ngeke ngiwuthathe ngoba uyesinda yakhe akubelanga umuntu kodwa kwaqalwa phansi kwakhe udoli kwaze ngokushaya October udoli wazobekwa ngo-October kade wakhiwa sonke lesi sikhathi hayi awuthi ngibalekeke ngoba bengithi ngiyababaza nje usawazi umuthi la ethempeleni yake yagila ke ibhayisikobho le engakhokhelwa hayi ngingangishaya sengiyaqela kodwa ngeke siphele kodwa zona yakhulu yenza ibhayisikobho la yawo imitha ngakabingaka mhlambe ngeke usakhumbula nawe khumalo lowo muthi noma usukasuka kwafika inkosikazi kunika sihlezi thina sesinikele iza nengane ithi baba lengane yami neminyaka esi5 lokhu yazalwa kayikhuluma sithi sihlone sasezulwini uthi pho mina ngenzeni kwanyazima kuthina sihlezi lithi uthi unkosikazi cha
baba ngize kuwe ngoba ngeke ngizokuthiwa abantu uyabasiza. Yasithi tshelani bashumayele uncwane wayesetafuleni kulapho ngibamazi. Tshelani unkosikazi ahamba hlale lapha emakhosikazi wasehamba. Esuka unkosikazi ethi uhlala lapha baqhamuka abantu nendoda beyididinge ngetshalo. Hawo bana babekho. Beyididinga ngetshalo yasisuka yasukuma phansi yathi hey amafuna abantu abafile la. Yathi hey amafuna abantu abafile la. Ho abantu khimilili. Yasithi haya kuzoyedwa zombili. Yasiza le ndoda ngithi kwakungeyanga ngapha emachunweni. Basezo yedwa zombili abangcwele. Wathi mayifike enyangeni osembika wathi ubaba ugulile. Useneminyaka ewu8 uselele phansi akasakwazi ukuhamba akasakwazi ukwenza. Iphindile ithi pho mina uthangenzi. Lo muntu ngathi wayeyilalele lenkosikazi naye ngoba nabo babengewona amaNazaretha. Uthi lo muntu le ndoda lensizwa lena kusho ukuthi indodana yale ndoda ithi baba size kuwe ngoba siyisizwe ukuthi uyabasiza abantu. Ithi inkosi hawo isithi ke kodwa zona inyangana zithini zo. Hawu yakubiza ngeinyangana madoda inyanga enkulu yasezulwini. Ithi lensizwa hawu baba sesehluleka. Ithi ke hamba ngihlale phansi. Hawu baba akuphelanga nesesengiyashesha akuphelanga nasikhathi nje. Yasibukiwa siyathi ncwane. Bazosinda bonke labo bantu. Sasingazi ukuthi bazosinda kanjani. Awuye sisukuma madoda kithi inyanga enkulu yasezulwini sihlale nayo phela isewubaba omncane. Kodwa sasihlonipha nje ngoba kwakumuntu omdala thina. Kodwa ngilapha yasisukuma yasithi hey madoda yasukuma yabambela angakho. Ngoba ngangikho yabambelela la nithi yini nina beletha abadala edala. Yabambelela le dala esingisanda athi wena ndoda sukuma. Suka. Yathi sukuma ndoda ufuneni ukusukuma naka abanye amadoda ehamba. Kayibonisa indoda isudula. Yasudula indoda. Yasudula yaze yaguquka indoda. Wathi omunye umethu uyilekelela kulabo ihamba nawe yathi usiyakwazi ukumlekelela manje myeke. Athi myeke. Yathi yanamathela ngomuthi yakotela umuthi yabona. Yasukuma ngomuthi bangcwele benkosi enkulu. Yathi mayisisukuma nje indoda iqedile ukuthi yasukuma yasithi inyanga ezulu kwakusatshalwe nemithi kakhulu yathi thathani izinto lezi nimnike sefana nengane lo muntu. Akeze ukuthi ukuhamba kumnandi kangakanani. Yathi hamba. Ihamba nenyaka kodwa sihamba notshani. Awubakhona babekho. Amen. Ushuthi mina ngibuka lo botshani ngedwa. Ehamba notshani. Uma kodwa usheme madoda. Njoba ngithi sabuka ibhayisikophe engakhokhelwa mali. Uma iqondene nani kuba ihamba iyangale ngasemakhosikazi phela aqaqwene njengoba kusuke kusona. Uma iqondene nale ngane le othe unkosikazi neminyaka eyihlanu ngakhulumi. Sikhubeke ndoda. Napa abanye bethi ababekhona. Yasikhubeke ndoda yawela phezulu kwale ngane. Ithi ingane umamsuse lo muntu nange ngicindezela. Makabonga uNkulunkulu. Yasukuma yenza khona lokho yabambelana yathi ake nintsheleni ubani ogulayo ubani ongakhulumi lapha. Ayizamshwathwa ingane yathi mama suse nange ngicindezela. Kodwa ineminyaka emihlanu ize. Uqabatela umuhle bazoze bengishaya inkosi busise ningizwe. Amen. Angazi kufika lapha. Umuzi wamanazare etalabu Yes.
indoda le kude eMozambique ngiyezwa ukuthi hayi hlala sikhuluma kodwa phela inyanga ezulu ikulande kude ngisemncane ngithi ngangino 13 years ngangiphatha isibhamu esikhulu kuthiwa AK lo ukugcina impela uphathwa amakhomanda ngingazi ukuthi lento yini lesibhamu lesi sinendawo uma usithinta ngapha kuphume nga11 uma usithinta ngapha ziphuma inhlamvu nga33 kanye kanye ngase ngifika la kwathiwa inyanga ezulu kathi bengiphethe inkulu itenkulu kangaka kuthe ngomunye unyaka ngangihlala ngaphakathi ngihlala nezalwazi omamiyeza no Auntie Rose sengiyaphuma ngiyolala ke uma ngithi nayi inyanga ezulu iqhamuke egumbini ngaleso sikhathi phela kwangakabili sengiyaguqa ke ngithi mina izofika ijiki ishone e-storeroom cha vele aqondeza kimi yafika ngibamba lesandla saka right ngiyezwe ukuthi uShembe ube kubona isinto ayipheli iminyaka u5 engayibonanga lonto ngangibona isibonalisweni ibisingithatha ngisathi yabona uma nje inkosi ngapha uyaguqa ngapha ihamba yona iyahamba phela sesiyafika imoto ibheke eMpumalanga kuhlezi umfundisi wangasekhaya ude wena mfana ngithi baba ubani ngithi baba umfundisi wangasekhaya uthi wenzani mina ngiyambona ukuthi udakiwe lo ngiyesaba ukusho inkosini ukuthi udakiwe ngithi baba ulele uthi hey bukusisa kahle ngithi baba udakiwe lo ngase sikhuluma njalo nje akaphaphami ngisho uphaphama lo mfundisi ulele nje sadlula sayidodweni ngithi kwakudodo lokugcina ngihlala kulo ngenhla kwa ngezansi kweleli ntombele yilo idodo lokugcina ngihlala kulo lelo siyafika nakhona kuhlezi umbakeli ongasekhaya naye uhlezi uncikile edokodweni ulele kanje yabona mfana ubani lo ngithi baba umbakeli wasekhaya wenzani ngiphinda yona lo phela inkosi yebo khona ngangithi ngingane yalapha ekhaya kodwa uma umbethwe into yasezulwini kuyaphela ukuthi hayi ubaba omncane ora inkosi esephameni ngithi baba ulele uthi hey bukusisa kahle ngathi bawudakiwe usethi ke ubaba ya naye akazange aphaphama ukuthi yabona lapha lelazwe lele icala lothalwa wuwe ngesathi ngidedela ngiyaphupha kanti kwaphela 2 years kokushada yenye inhlanhla ukuthi sewumshumayeli njengamanje uma ngifika lapha kwenziwe imicimbi leyenziwayo yokuqhoyisa seqala amatafula manje mina ngiyibuzela mina lo ngiyale ngithi mina kwenziwani ke manje bathi nje ubona amatafula enjana laphana kunotshwala lobumhlophe ngithi mina ugaloko nabefundisi bayaphuza ukuthi wazini kuyaphuza la kwayi mangikhumbula lelazwi lenyanga ezulu so ngiyacela ukuthi uNkulunkulu yabona ukukhuluma iqiniso abantu abakufuni sasemlazi lapha onyazini lwezulu uShemba akakhuluma into engezeki uthi ubaba yindawo ungasizi ngaphakathi ngithi baba inkinga ipassport bayibenika 30 days la funa ngisebenze ngonje ingane zami isencane bese ngibona lezi ebandla uthi hayi ingane abanye bajomba nje wena ujombe ngani ngithi ke baba yabona manje naku sengiyashuma ucinga ngithi ngathi ngigoba kanje la ngemuva la liyasala iblue nebhande bese isosha lifike lifaka isandla la ephaketheni la ebhandeni lingibambe uma kuthi ngiyaphaphama kuthiwa usuboshiwe bese kuhamba thola ukuthi hayi ngumvangeli igama lakho baba lizokwehla na unyazile ezulu velahleka lakhetho ke esihlalweni mina ngiyalisebenzisa passport uma ngithanda uma ngathanda ngisebenzise uma ngifika eSwazini ngithe mina ngeke ngilishaye passport ngani ngifuna ukubona ngempela ukuthi uShembe lento ayishilo yokwenzeka yenzeka ngempela ngoba ukuba ngalishaye passport ngabe angithalanga ngesikhathi eside uma ngifika lapha ngifike ngidlule fika lapha eSwazini passport ngifakele lapha ephaketheni bathi weba manje ushayile ngithi impela ngicobile ngisho ngiqamba amanga lihlaza ngidlule sengiyabuza ngithi hawu la khona ubaba how many hours usuka la bathi hayi 2 hours ade sizohamba sambeke siqede umhlangano uShembe ubonala base ngibuya ngomsombuluko mangifika lapha eGolela ngifike ngidlule
mangifika lapho ngithola amaphoyisa awu5 yabona ngisho ukuthi uyakwazi ukukhuluma ngeke uphica abantu abawu5 bathi wetshebe uyigcobile ipassport ngidami nabe ngihlaweza ubaba la bathi hey ungadlali ngathi wena uthi uphendula lona le khulume lo bese uthola hayi hamba uyogxivisa eswazini yabona uma ungagxivizanga ikhompyutha yasho ukuthi hayi no akangenile mina ipassport yami ikwazi ukuthi ngi-on eSouth Africa uma ngifika lapha fika ayithatha agxivise manje ayifaka lapha ikhompyutha besithi ikhompyutha hayi lo muntu akangenile la vele nqaphe la kunikeza ipassport engibuye ngingene la egolela futhi ngizongena eSouth Africa nakhona ngifike ngifake esikho yaqala ayifake lapha akayifaki iqala egxivise uqala imuntu ayifaka lapha ikibhambi ithi hayi lo muntu vele i-on eSouth Africa uma sengibuye emaphoyiseni hayi bebethi ukuthi ngizofike ngiboshwe lapha bathi hey ugxobile tshelo ngithi impela ngigxobile bebethi thoda ayigxobekile sengiqonda ukuthi ushembe uNkulunkulu emhlabeni kodwa afuneka senze ngendlela afuna ngayo yena hayi lefunwa yithini ngiyabonga kusibuseni kuzweni ngiyakhetha inkosi enkulu yakithi emhleni bamenza funeka lezulu amen sibuthene Nkosi umntwana wakho lona eintabeni zakithi eKenani izalwa lapha esigodini sasekwazini sakhele eKenani umva ngecele amen ngithi baba Nkosi nyazi lezulu asizibongele kuleli thuba usikhumbulile ukuthi asifakaze ngobaba wethu inkosi emakhosi inyanga yezulu sifakaza kahle baba Nkosi emakhosi ekhaya la inkosi silapha nje sisemzini wenkosi owawungekho kwakuyihlathi nje kepha namhlanje kusekhaya ngenxa yenkosi emakhosi baba inyanga yezulu ayibonge inkosi naka futhi kuba ngimala laba bantu bangcwele abakhona lapha endlini kunabavangeli inkosi yamakhosi ethe icela ukuba bafakaze ngenkosi inyanga yezulu laba bavangeli futhi bakhona nje ngenxa yenkosi inyanga yezulu ukusunguleka kwaleli bandla ukuqala wezinto bekube khona abafundisi kwaba khona abashumayeli laba bagcotshwa benkosi badala kunathi ayibonge inkosi namhlanje ngenxa yenkosi inyanga yezulu yabe sithi cha akube khona abavangeli
mangizwa ngangekho kuthiwa ikhona lapha emaqadini lapho basunguleka khona basebegcotshwa ibonga inkosi. Siyabonga inkosi amakhosi. Sicela ukuthi inkosi yamakhosi isinqenqele laba bavangeli bokuqala okwathi makuthiwa kusunguleka abavangeli yabe sebagcoba ukuthi engathi ngasibhekela bona ngokwenza kahle kwabo kulolu hambo nakulomsebenzi bese inkosi ithulule lo moya naloko kusebenza okunjalo kusabalala nabavangeli bonke bonyazi bezulu namhlanje uqhubeke umsebenzi wasezulwini ube muhle lobo buhle ababenzayo baze bahamba emhlabeni bungapheli buvuke la kuthina ngomuso wenkosi inyanga yezulu. Amen. Bese ngidlula lapha abantwana benkosi emsebenzini engawubona inkosi iwenza kimi. Besifika lapha sicela uShembe kuba asisize sibike lokho nalokho. Ngizosho lo lesisombe esikhathini ngiguqe phambi kwenkosi ngangisovalweni lokuthi ngiyathanda ukushayela kodwa umoya enguzwayo kuthiwa umuntu ufuna ukufunda ukushayela uyaqeda nje noma mhlambe ikhathi leminyaka mhlambe uyobhala ubhala noma ngathathu noma kane noma suthiwa sohamba ke manje suyako wenza ivivinyo ukuthi ungathola incwadi zokushayela abanye athi umunye ngaka athathu umunye athi ngaka kabili omunye athi ngaka ngaze ngayeka mase ngithanda nami ukuthi hayi ukushayela ngakuthanda ukwenza ngasithi ake ngiqale kuJehova uNkulunkulu wakithi ngizwe ukuthi kuzokwenzeka lokuthi ngilongigqiqa ngiphindelela ngiyobhala uvivinyo lokushayela ngiphinde futhi ngiphindele masithiwa singiyothola ukushayela na. Hayi bathanda benkosi ngeza kanye mhla inkosi ithi mayinikilisa la sasila inikele siqede bese iphakama bese ingena kolayini yehle nolayini ithi la imaphi iphinde emumva iyongena komunye sicela lokho sicelayo nami ngangicela ukuthi ngicela ukwazi ukushayela sekuthi ngela malimbe ngizibone ngisetabeni engcwele enhlangakazi ngaleyo mnyaka umhlangano kaJanuwari ubusenziwa entabeni engcwele enhlangakazi yayingcwele ngaleso sikhathi sehlezi uJehova uhlezi la endaweni ayehlala kuyo ubhekele eshonini kwelanga ngala kosandleni sokudla inhlasuthu kanjalo bakhumbula bengcwele bayazi bese ngithola sengisebaba wesihlalo senkosi engathi uyabona mama amakhosazana eyakubaba ngithola sengileyo ndawo enjalo ngasemuva mangathi ngiyabheka eceleni kwami nangu umama ongizalayo umama bekwa yena nami futhi angizazi ngifike kanjani la noma ngibiziwe noma kwenze kanjani ngithole inkosi inyanga yezulu masiphenduka ibheke kimi athi umama ongizalayo uyena lo mntwana lo ucela ufunda ukushayela bese inkosi lokho engathi kuyinto eyithokozisayo ivele ilulisande ingikhawule ngikwenze ngikhawule enkosini ngiphaphame kulo mzuzu lo ngibhule sengiphawule namhlanje ngiyibona ngisentabeni ngaqala kuJehova kusho ukuthini kanti lezo nsuku ngizohamba kwaZobo lwesihlanu sengiyakhona ukuhlola ukushayela mangifika ngene kubhalwe makubhala lapha igama lami nguVikani wakacele bhala isiqede mase sesilindile impumela ngale ngizwe lo obiza amagama Avikani Khele ufika ngikhele ngimbakaze bengala
ngibusa inhlobo hayi cishe kuba uhloko umbiza lo angishoshele khona manje ngiyabheka uyena uvikani cele lo ayibonga Nkosi mangithi ngiqedile lapho akasafunile nazi mase ngiya engathi zokushaya manje uthi ngiyithole ngiye eRosberg ngene thula ndoda ka ukhombisa ukuthi imoto ishala kanjani awusho usephansi ngikhombe ngisho ngizibona ulimi lashabana ulimi lamanje kuthiwa bala la ngijika zemoto ngizithi angisazi ukuthi ngithini manje ngene phakathi ngithi hayi kulungile kubona khona lokho obhala eceleni kwami akhulumtini ngahleka sensi uphethe ikhephe phela khopha ngala phakathi banta ibhala ngefana akho msiyale siyele engiyisuse yele size siyabuya akhuluma lutho ukuthi ndodushale kahle noma nzenza kanjani angena phakathi office ngithe ngibona khona futhi kwangiphinda lo vikhale akube sengiyazi uma biza kanje sibabiza mina ngithe Nkosi yamakhosi emsebenzini emihle osenzele yona ngithi anguphakamise lo Nkosi yamakhosi namhlanje so ngabe udriver lo angizange ngiphinde kabili kathathu ngifuna incwadi yokushayela ayibonke igama lenkosi amen. Umvangelo sithole lo osuke ezweni lasemabovini onyazini wamaphumulo Nkosi yamakhosi. Siyabonga Nkosi ukuthi usithwalile sihamba ngenqola yomlilo sesafika lapha ekhaya siphephile nabantwana besihamba nabo sesiphambi kwakho kuqabadela omkhulu wasebuhleni bamaNazaretha. Size esikhumbuzweni senkosi inyanga ezulu ngayibona inyanga ezulu 1977 ngangizoshadela nginengodusi ngiyinsizwa nje kumnandi ukuba insizwa usine inkoshini kodwa kwathi mawuvala umhlangano kaJanuary yathi inkosi yangezulu akube khona yonke imisebenzi ayenziwe owayomkhwe wami wathi cha mina yami ingane ngeke ngidonse ngengalo iye tempelini uhamba inkosi ngejapha ngangawuthola umshado ngayeka ngathi ngise emgidini ngaphathi ikhongo lami ngesandla ngawuguqa phambi kwenkosi yangezulu ngathi Nkosi yamakhosi ngilahlekelwe ingodusi wathi lahleke kanjani ngathi sale lapha ekuphakameni mina Nkosi ngingezala yathi uNkulunkulu uyakuthanda mfana linda uzomthola umakoti yanipha umakoti bangcwele inyanga ezulu impela yasivala isikhala somakoti ayedwa umakoti bathathu mayibonga Nkosi sisivalwa inkosi yangezulu isikhala noma nje komunye umakoti wesithathu Nkosi yamakhosi akakagoni lutho kodwa ngiyamcela na ukuthi agone ngoba abanye bagonile
sengize ngashadisa sengiyakwazi ukukhuleka emzini wendoda ngithi iyakhuleka intombi sengimukelile futhi nomakoti bengena emzini kaBaba ngithi ziyakhuleka inkomo umsebenzi wenyanga ezulu loyo engenzele wona ngiyabonga Nkosi yamakhosi yangenzela okukhulu ngoba umuzi ukhona nginamadodakazi impela noma ngihamba ngevangeli lami ngengoshaya ivangeli lagane khondodakazi yami ngikhokhele konke noma kodwa bengani nomntanami ukuthi abayibambe iqini bengawuye kumendo amen Nkosi yamakhosi ezweni lakithi eMabovini sasinomfundisi umngomo wahamba kwasemhlabeni kodwa ngibonga Nkosi into eyodwa Nkosi ukuthi uhambe wahamba wamkhumbula Nkosi wasiyalela usenze njani ukuze ahlale kahle emzini engcwele uvela ngeyibonakaliso ezinhle Nkosi esokugcina isibonakaliso uthe uyayibona inkosi yamaNazaretha iyahamba izungeza umhlaba wonke nevangeli elihambayo kodwa akayiboni impunga ehamba nenkosi uthi ziphi impunga ehamba nenkosi njengoba izungeza umhlaba wonke njene ngiyayibona inkosi yamaNazaretha yalihamba uhambo lwasezulwini enganguluhamba nayo nami kodwa ngiziboni impunga eduze kwenkosi amazwi omfundisi lawo bangcwele angazi-ke impunga ukuthi obani kodwa sengathi uNkulunkulu ngasikhumbula sinamathele uNkulunkulu bangcwele ngiyabonga Nkosi yamakhosi ukutholele lithuba elincane inkosi uSomazana Zulu amen lo mfula yonju piona Nkosi yamakhosi khululo eboshwa nginovalo Nkosi yomusa ngisaba kodwa sengiyabuka ukuthi sekwaze kufika insuku zami ngihambe ezweni ngazange ngikhulume ngoNkulunkulu inyanga yezulu yafika ezweni lakithi ngihluphekile ngaganwa elangeni kanwe intombi komtjado ngaba sathola umntwana wahamba athola umntwana wahamba athola osithathu wahamba owesine wahamba wabuya ukufa kweza kule engithi sele intombazana yakhula lengane inento eyibhonga lapha esifubeni kwathi ngilanga nje ngifikile ekhaya ngisuka la eThekwini ilele lapha na einganeni ezinye ngathi mangizwe ebuthongweni ngilele ngizikhala kakhulu ngaphuma nginambethe ngathi mangiyiphahla ngazibona ukuthi kangimbethe ngaphindele emuva endlini ngathatha isikhindi ngafaka ngaphuma ngejubane ngiyafika abantu bakhona nje endlini bathoma uvukani yakhala ingane sibhexe ngamangcolo ubuso bonke nje emlonyeni ngafika ngayithatha ngaphuma nayo ngayinikeza unina ngafuna amanzi oyigeza ngahamba ngafika
wehla kanipela ngifuna inyanga ezulu ngangifana nomuntu odliwe ulwandle ngoba ngangasahambi kahle phambi kaNkulunkulu uhamba bonke laba bantwana ngathi ngiyafika kwaHlangani Party kade elethe umgidi la emakhosini sephindele emuva ePhuzanele ngavuka ekseni ngayahla ngashona ePhuzanele ngathi mangena isangweni ngayibona inyanga yezulu iphuma endlini ehamba ngejubaneke leyanto yasezulwini ayibona indlela tak ngejubane ziyafika yabambelela ocingweni yabuka ngapha ekwehleni kanti kunenkomo zayayilindi lezoqhamuka la ngase ngiza ngafike ngaguqa emva kwayo ngathi mkhululwe iboshwa yaphenduka yangibuka yavela yasuka yahamba yangishiya ngasho ngathi oyizono zoba mkhulu sengize ngempethe yaphuma ngemuva kwezindlu ngaphuma ngapha mina ngaphambili ngiyibheke ithi mayisithi la kule ngigijima ngejubane ngifike ngiguqe lapha eduze kwendlu ngiyibonile ukuthi lapha iphuma khona kodwa angifuni ngibone ukuthi ngihambisana nayo manje kwathi endlini yokugcina ngigijima kakhulu ngejubane ngafika guqa emnyango yaqhamukela kimi yangibona yaphindile emuva ngasho ngathi uNkulunkulu wasephakameni ngenzeni izono zami yaphindile emuva nami ngagudla ngapha labe ngihamba ngakhona ngaphambili ngiyacela Nkosi ungiphe isibindi ngishaya uvalo yahamba ngayigada ayithi mayisithele ngendlami ngigijima ngifike ngimeduze kwendlu isithele ngendlu ngigijima angifuni ngibone yaze yafika yama lapha isuke khona ngaphinde ngafika ngaguqa emva kwayo ngathi mkhululwe iboshwa yaphenduka yanguka yathi ngandifuna ngwana ngathi Nkosi yamakhosi sengiphelelwe ngabantwana manje kufe bese ngikusuka ukugcina wathi hamba lapha endlini uthi abanginike ipiki ufuna ube nazo ihlahla lezi ihlahla mangilinganisa zaze ngesithupha sami sonyawo ezesinqawe zithathu wathi amthathe ipiki umbele izihlahla ngase ngibuka ukuthi awu lesikhathi ngiyothatha ipiki uzohamba yongena endlini emphinde ngimbona ngavele ngaqonda kulezi ihlahla kusehlabathini Nkosi yamakhosi ngafika ngasibambe sokuqala ngasonda ngasidonsa saqhuma phansi aqhu waphenduka kwangibuka wathi hawu ngithe wena landi ipiki lezandla zakho ngathula ngezwa ngishaya uvalo umesho njalo kwabe ngathi kade ngihamba esithathweni into engayiziphuma enyaweni ngaphambili ensisheni ngasho ukuthi awungafa uNkulunkulu wami wathi nasesini ngaya kusole naso ngafika ngasenza lokho ngasiqhuma ngasitshela ngaphandle ngaya kwesesithathu wathi yini kuwe wena umthetho kunenkani ngiyacela shembe isusi nenkani kimi ngoba ingisebenzelanga lutho ngisebenzela ngaleso sikhathi ngiyenza ngoba kwake ukuthi umuntu umethu ukhuluma kabi ngoshembe ngiphakathi kweinsizwa noma bengimesaba ngivele ngisukume ngiqonde kuye ngithi bhekali ukuphumile bhekali ngithi shembe mshaye udelela mina ngoba ubona mina njengoba edelela wena nje mshaye Nkosi bheke phansi inkonde yakho ngofa ngiphakamise nje mekwathi yavika nje umshubo phansi ewile ngaze ngayibeka phansi into ngaze ngihlawula umuntu engiyise phansi ngokuyini nje engiyisanayo ngiyacela ke uNkulunkulu wasephakameni uyisuse lento kimi
ngoba lento ingilandela sho lapha esontweni amen kuze kuthiwe sengithuka inhlamba ngazayenze ngenze lutho babuye abantu bezokuthi uthuka inhlamba wathini ngithi angazi na ngiyacela mkhulu loyibosho ngithi uma ngifika wathi sekeqedile ihlahla wathi iphile ngane egulayo ngase ngithi lapha kunene sangona nami uyilande asuka nkosisa bathi ngaya khona washaya indwebe kwaphuma inkosazana ngaphakathi wathi ayize nesihlalo wayesengilandela kancane ngemuva uthebe phakathi nomuzi wase esema yafika inkosazana esibeka phansi isihlalo wayese esehlala kusona sengifika nengane wayibamba ingane wayibeka lapha phakathi kwemlenze obambelela kuyona ekhanda wathi iphi legulayo ngathi inkosisa bathi ayiyo uma ngase kusuke nje manje noba ngabona ukuthi kwenzekani manje wathi hayi phela mina ngeke ngisuke mina ngibaleke mina yami ngane yenze njani ngase ngisho baba ukuthi kunento eyidonsa la ngaphakathi esifubane engathi imaye iphefumula imase kuyisulu ngathi idonsa isikhumba wathi yiyo lo sizofa ngathi baba wathi yabona le ngeke ifele intombi yami esifungo ka 25 iyona yothi engiyikhiphile emkhulu wezibosha yahamba yogana kwaNgcobo mkhulu loyiboshwa wayesethi kumina ubumnazalethe wakho ngangawugqokile ngoba ngase ngumuntu ohamba nje ohamba kabi kodwa ushebe ngimthanda ngafuni naye ngathi baba usekhaya wathi hawu mina wakhe usozwa bazalela amagundane wathi hey hamba uthatha umnazi ugqoke ayikho into engizokunika yona mina enye hamba uthatha umnazi ugqoke wena mawusugqoka umnazalethe zophila ingane zakho ufuna umntwana muni ngathi baba ngicela umfana wathi hambe ufuna intambo ngazula umzonke ngifuna intambo yosi ngoba inkosi ngaleso sikhathi ngangigcina ilanga lamalanga embethe ilanga wayethi ma efuna intambo afuna intambo yosi ngiyayibona intambo zikhona kodwa ngathi ngale ntambo yosi ayiye ngiyibona inkosikazi iliphethe ukuze ngase ngicela yayisengisexa ngo20 cent ngihamba ngafika nghlala phambi kwanyanga izulu ngayiphotha lo ngiyilinganisa ngikala umkami ukuthi izofika iyenele ngaze ngayibuthi ayisiyenela manje ngase ngihamba sengiqonda kuwe inkosi yezulu umhlaba ngafika ngathi inkosi yamakhosi nazi intambo wayithatha wayifaka ekhwapheni wakhuluma nabantu wakhuluma wabuye ekhipha wathi nansi ingane yakho yomfana emveni kwale ngane uzozala izingane ezinye ezingazokufa ngayithatha baba intambo ngahamba nayo ngase ngihlala lapha wayesememeza umvangeli wasemkhabathini umngwengwe wathi mngwengwe baba wathi uyamazi nomfana wathi umngwengwe baba ngiyamazi uyise uzalo apha wathi nomfana uNkulunkulu uyamthanda kodwa nomfana akazi wesidubhuka lo akathi uNkulunkulu umthanda kangakanani usuka namhlanje thatha lezi zinto koshanga zabantu uyilahla uthathe lo mnazi liqoke ngifuna ukusebenza nawe wayesethi umshumayeli owayeshayela iloli udangazela wayesethi akangithatha afika ngishiye ephambanweni kwaNongoma ngamthola baba lumntwana omfana kodwa osemakhosi ngavuma ngomlomo inhliziyo bayivuma ngusuka endukweni ngayithola lengane
wathi mzukwane ngibulele inkomo yodondolo lomngane waqhamuka insizwa engangihamba nazo iphekile lapha ngathi kumnye uthi uthi uzobapha ukudla abantu masefikile athatha induku ngaphuma ngahamba ngicabanga ukuthi ngalelo ngaba ngathi nokulwa nabantu ngabu induku yami ibomvu ithekliphu shaya amakhanda abantu kodwa ushembe ungitshelile ukuthi lamakhanda amathe ngiwashayayo uyofika ngabe yacela Nkosi yamakhosi ungithithele nathi ngibuya ngifike ekhaya ngafika ingane wathi umngani uthelele wabona ilahle lehla phezulu endlini lafike lashaya phakathi kwakhe nengane inhlasi zashisa ingane yaqala ingane yaphathwa unhlangothi yangishiya mkhulu leyiboshwa leyo ngane ngahamba ngafika eGosvele ngihamba naye umkami nalengane ngathi ngiqhamuka nje yathi inyanga yathi hawu wena uphindele kuleli demon uma uloku ulandelela leli demon awuzoba nengane uzoba nalutho hamba ufuna amanzi ngabona uNkulunkulu izinto engazange ngibone yenziwa umuntu ngabona ukuthi uNkulunkulu lo amangcole engane ngangiwenyanya ngawathithi ngibizwe nina mangabe ingane isingcolisile kodwa ushembe ngalona wangifundisa enye into ukuthi amangcole engane ngawenyanya wayithatha ingane wayigona wathatha ingubo lesingcolisile ingane ingubo igagela wathatha ingubo wabamba indawo le engenalutho engangcolile wathinta lamakaka engane wawasinda ewasindela kuyona ingubo wathi ngoba lengane ibhosha kahle njena phona yini inani hambe yocina amanzi ngaphuma ngihamba ngawacina amanzi kwacishe kwashonila kwaze kwaphuma yena umnikazi wezinto zonke wamemeza intombazane letha amanzi ngamfica egeza ingane yami angiphindanga ngakwazi ukuyenyanya ingane mayingcolile Nkululo eboshwa ayithola ke lezi ezinye izingane kodwa lento le yayingafuni ukusuka lento yinduku kimi namanje Nkosi umuntu umekhulume kabi ngiyambuka bese ngicabanga lento uNkulunkulu akhuluma ngayo ngithi yeke ngifike ekhaya mangathanda ukushayela umuntu ngiyacela Nkosi ukususe nje kimi kuphele ngoba nabantu lo benginyanya kangaka ileyo nto bayangithuka angazi ukuthi ngenzani kubo ngiyacela uNkulunkulu wasephakameni angikhumbule ngoba ngiyabona ukuthi babamkhulu bami nogogo bami ibona abanenkinga kuma njena nje njoba ngila ngifonelwe amakhosi asembo komkhizi ukuba ngizokhuluma udaba lukaSenzela abanye njoba singolukhuluma nje inyawo sefuvukele zimqingo make ngalititha nje lolu daba sivele sibemqingo inyawo sibe ngaka nezitho ungavume ngihambe ungavume ngilale ngingazi ukuthi kwenze njani ngiyacela uNkulunkulu wasephakameni ungikhumbule Nkosi ungikhulule kuma njena nje angazi ukuthi ngizokwenza njani njoba ngihleli nje ngoba ngibona umuntu angathi noma bazofika namhlanje bese siyakhuluma lokukhuluma kodwa ngizwile ukuthi uNkulunkulu uyaphuma ngomsombuluko ngiyabona ukuthi kufanele ngiphume la ngomsombuluko ngihamba ngoba ngeke sakwazi ukumbona ngiyacela uNkulunkulu wasezulwini angikhumbule nalokho kufo kongiphethe angikhumbule ngoba ngelinye la ngathi ngikhuluma naye noNkulunkulu embethe uthumo sengiyagcina ngale nkulumo ngikhuluma naye ngithi ngicela izingane zabafowethu ukubani sihlangane silungise lo muzi ngoba nomzonakele ngisho ngoba ngikubona ukuthi umzonakele wasebuza baba kwazi kwakathathu
ngikhuluma lento izinsuku zilandelana wabuza ukuthi bathi bona abafuyi ngathi baba sebangishiye emhlabeni wathi sebava ngathi baba wathi hey wena wasalelana wena wasala kanjani wena ngathi mkhulu ebosha ngazi kuwe wena uphethe imphefumulo yabantu wathi lalela ungazoni ungoniwa abakini nalo uNkulunkulu wasephakani bakugcinele wena ukuthi uyongenisa bonke abantu bakini ezulwini ngathi ngithi hambeni wayesesisume lesehamba siyongena endlini ngiyacela ukuthi uNkulunkulu lawo mazwi akhe awakhumbule ngoba ngeke ngifuna munye lo senzela abanye ngikhuluma ngayo ilanga elakhuluma ngaye ukuthi lo senzela abanye sohlupha koze kube phakade uma singamkhululanga ngiyacela kuNkulunkulu wasephakameni enze ukubani masihlangana lamakhosi siyilungisele inkulumo ngiyikhulume iphele ebese uNkulunkulu wasezulwini asitshele senzeni ngayo khululwe bosho Nkosi kusini kusini size Nkosi yamakhosi usindise mina noke yemphume phakamini Nkosi yamakhosi iyabonga uthwale ithuba kuningi kakhulu engakwenziwa inkosi inyanga yezulu ngeke ngikwazi ukuqeda mhlambe ngaphela mangiphethe inkonzo kodwa ngizozama ukuthi ngifike ngoba nesikhathi ngiyabona silimele kuyayibonakalisa inkosi inyanga yezulu kuwomuso kukhona unyaka lapha kwakhona izangoma eziningi kakhulu zazigcwele umuzi khona esinye sasiye siqhamuka enzansi esango likaMdedele sihambe sibonga nje wena bona inkosi yenkomo ifisa ukulwa nenye ethi kunophondo la ngaphakathi ufuna ukuthi acele ukuthi alikhiphe kwahamba kwayobikwa inkosi enkulu unyazwezulu inyanga yezulu yathi inyanga yezulu mbizeni ezela wafika yayinikelisa iphethe samlela kwathi mefika khona yasesivala isamlela yasesibeka la uvalweni wathi ngimpanzi waqhiqhiqhi wanabo wena bonisele emashayiso emoto walala khona kwazi wathwala hamba ngobekusapho angizange bengiphinde ngimbone ngamgcina ngalonyaka azange ngaphinda abuyisa kwase bakhona omunye eyayithi inkosi mayinikelisa athi kubantu hey ngaloku niyakushemba ushemba kabone emehlweni naye benomoya nyana obungoma wathi ushemba kabone emehlweni anoza lakuthina sonqaqela inkinga zenu
ngempela bebedressile abantu beya enkosini inyanga yezulu naye kube khona idress yabantu abaya kuyena basuke emgwaqweni bazobongena edokodweni khona. Ngelinye ilanga inkosi yaseyimcela ukuthi ayicela ukuthi azolungisa imali la. Qale kade khona bashumelana nokuthi imali etafuleni makunikelwa khona. Bafika wathi kuwenza lo msebenzi kwathi makushaya ikhathi 11 wabonana ijulu kwamanzi te. Wathi ngqimi phansi wanaka wathi yathi yamdinga ikwempu kancane inkosi yangamlanda abana yathi mthathe inombela lapha emthunzini. Wahlala emthunzini kwaze yashinika sayaqeda inkosi yashiya yahamba. Kwathi ngekhathi zo3 esemthunzini laphelele khona waphaphama. Waphaphama engasalazi idokodo lakhe ukuthi lingalaphi. Bamthatha bamfaka edokodweni wethi mephuma yochitha amanzi angazi ukuthi uphuma phi kodwa uthe ushemba kaboni yena obonayo. Wathukela idokodo lakhe engasalazi ukuthi lingalaphi idokodo. Wathi mawuvala umhlangano kaJulayi thatha imoto kodwa ke emakhaya. Bathatha imoto yambeke eDurban station. Wangayithatha eSouth kwakwanga ngithi South Coast. Wathatha imoto eziyangala ngaseStenga. Kunamhlanje alaziwa ithambo lakhe. Ethe ushemba kabone emehlweni yena obonayo. Wathi ngasengasazi ekhaya lakhe ukuthi lingalaphi. Bantwana benkosi noma ungahlakanipha kakhulu ufunde kakhulu kwasesikoleni kodwa sokungafundela ushemba. Ushemba unqobile emhlabeni nasezulwini. Uthi maseze iziningi lezangoma yathi inkosi inyanga yezulu. Kungene umoya kakhokho umzazela. Umzazela wayesangoma esikhulu. Esathwase emanzini. Ngone lo moya ungene la esontweni. Wathi akunikelwa wasekunikelwa kwathengwa inkomo inkabi zeinkomo nezimbuzi wathi ugeza umoya kaMzazela usungene emakholweni esontweni uzoxova ibandla nomoya ngoba uma abantu beyizangoma bonke bazonuka nabodwa egcekeni bese liyaxoveka ibandla. Kwanikelwa ngempela zathingwa lezo zinkomo wagezwa lo moya kaMzazela. Ngiyabona ziyaqaza yanqonqoza. Khona incwadi ayifunde inkosi inyanga yezulu. Ngithi ku-11 20:26. Ithi anoba ngcwele kimi ngoba uJehova ngingcwele. Mina hlukanisile nabanye abantu bami babami. Uma owesilisa noma owesifazane eba umlozi noma esanusi anomkhanda ngamatshe azafe. Igazi lakhe liyobizwa phezu kwakhe liyobizwa phezu kwenu. Angazi ke wakhona abanye bawumukelayo lo moya kanti uyaxabanisa ngempela uzwe umuntu mehambe eyobhula athi ngisaya kulaba bamanga. Kuyaziwa ukuthi bakhuluma amanga bayakhatha ukuthi baxabane abantu. Ngathi umuntu bengabalathi ke asibheka sithanda. Uphuma umoya osixabanisayo sibambele lo nyazi ngoba yilona emhlabeni nasezulwini. Ayibonge inkosi. Inkosi kusini phezulu. Siyabonga kufakaza ubuhle nomnandi siphiwe bavangeli inkosi zibabusisa. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu 39. 139 sizocela uMshumayeli uCwenza wasenhlanzeni asona sihlabelelo inkosi imbusisa. Inkosi kusiphamela ngcwele. Figile olandelwa izizwe. Figile zemzele babazane wemadoda we my